Nelitum hoi pen nanglitum media hoi aphan pini press meet kehang alamthe ke lahenlo. Lasi nanglitum aphan nangkehang pen nanglitum apor nangkechipi putame nelitum kurvangthu pajirlo. Lapen ke pini nelitum press meet hang nangkok alamthe abangke kedamtang social media an sitame viral lo. Lapen social media along ta chethangkluplo, along along a-news sitame damlo. Lasi labangso aphuthak nelitum pen hako puthot rat atum aphan, mate Nilip arat atum aphan kepachinithu pemeji aphansi pini nanglitum aphan hako nangchohangthulo. Lasi kedamtang abangke nelitum sita khei aphansi klemlo. Lapen neli sitame APHLC along ke ladak Nilip constituency along ta youth a-president si klembomlo. Lapen lapu sitame la akehai Michael Ronghang, alangli sitame CC along legal cell secretary alangli klemlo. Lapen lapu akehai Ajoy Rongphar, alangli ke Hiriri pen ladak CC along organizing secretary pusi alangli denglo. Lasi non abangke nelitum abangke APHLC asong pen che-osi BJP along nelitum kedamtang April 7 arni nelitum mass det. Lasi ke mass det alamthe abangke lalo, nelitum a-future mane chechar nangkokji. Nelitum a-future chechar nangkokji lapen nelitum a-future aphan nelitum ta keklem kedam nangji asai dopiklang pen apotsi nelitum BJP along ta mass nangkoklo lapen mass detlo. Lapen non ilitum sorkar pen kali, kecherapdun kali, mate ruling party pen jongsi kecherapdun kali pulotangte ajat asai along sitame akesik-sak do. Lalo yo. Lasi kedamtang ke nelitum kechinilone, kechininelone sitame APHLC si bangtang lo. Amatsi ke neta Central Committee along ta arpu dudunkoklo, anke Central Committee atum abangke, hatum abangke leader hi anta pu kesoi sai dopik. Laso alam abangke kadokave arat atum ta chini he, ta ne pu ingtungtelo, sitame rat atum tame apikar pensi chini do. Lasi pini abangke kadokave atum aphanta chethan klar thudaklo, mane chepachini thudaklo. Nelitum abangke non kevangji MP kilik ahut pen abangke akehai Amarsing Tisso aphansi vote abangke ke-ongdung pen kepalongpiji aphansi kengam chejorpon. Lapen chejorbomlo. Non kevangji tarik 17 arni sitame dak rally pedoji, labangso rally along sitame ke-ongdung APHLC asong pen che-osi dak nangkejoindunji atum sitame dopiklang. Mano. Lasi pini abangke nelitum ahoklo, nelitum BJP alongsi kengam chejortang. Tangte nang BJP along damjuilo, lasi nangli kedam un ahut APHLC amonit bang ko-an nangli along nang BJP along nangchingbedunji, laso aphuthak thanji ma? Non nangkechingbedun thuji pu ajat ma nangkechingbedun tang pu thu abang lo. Nang along. Ne along nangkedun tang dei. Ne along abangke non amat at present nangkedun abangke leader atum abangsi nangdun chotlang. Leader atum bang phosi ne along nangdun chot. Lasi nangkedunji atum do-olang sitame hala kejoin damji arni abang asap mo emergency chet, mane tong chet amatsi nangkedunji atum an, nangkedunji aning hang atum an sitame nelisi pon un-edetlo. Mane apor asap duri chet pen apotsi neli abang pon un-edetlo. Sitame non nangkedun longle atum an sitame non 17 arni dak rally do mati dei. Labangso rally along abangsi ke-ongdung APHLC klembang pu bangpi atum abangke daksi mass joining itum enponpo. Laso schedule abangke nelitum confirm lo. Bang an dak dei. Hirhiri pen ta bang 30 bak dopo. Lapen ke Borjan pen ta bang 25 bak dopo. Dak Bey arong pen ta dopo. Lapen dak lom la nelitum alom pen ta dopo. Proper kadokave pen maximum 100 plus APHLC a-members bang dopo. Lapen kaprek kaprek asong pen ta doji. Pine CPIML atum pen ta, pine CPIML pen non hala Congress ke join lo mati di. Amatsi la kejoin along kedodundeji atum an tame vanglappo. Lalo. Lasi non thu abangke ake-ongdung abangke Nilip arlo abangke BJP si ongpo, lapen akehai Amarsing Tisso aphansi kehaipo. Lalo.